Ameerika Ühendriigid revolutsioneerivad ülemaailmset energiaturgu, saades maailma suurimaks nafta eksportijaks. Connor Hansen Fox Businessist otseülekandes Valgest majast. Muljet avaldav Connor. Tere John, täpselt nii. USA on nüüd suurim nafta ja gaasi eksportija ning tootja, ületades Saudi Araabia ja Venemaa. See on teretulnud uudis pärast võimaliku kokkuleppe sõlmimist Iraaniga ja sellele järgnenud nafta hinna langust. Nafta hind langes ja peaks veelgi langema, jäädes alla varasema taseme. Sel laupäeval 2026 aasta 13 juunil on Ameerika Ühendriigid rahvusvaheliste uudiste keskmes. Kuna riik, mis on muutunud maailma juhtivaks nafta eksportijaks, on ta ületanud selle valdkonna vanad hiiglased ja kasutab seda uut mõjujõudu, et survestada vastaseid, pidada läbirääkimisi Iraaniga, kaitsta mereteid ning näidata jõudu nii Washingtonis kui ka väljaspool seda. Rahvusvahelises meedias avaldatud tulemus pole sugugi väike. Ameerika Ühendriikide toornafta ja kütuse eksport ulatus aastas umbes 10,5 miljoni barrelini päevas. See ületas Saudi Araabia ja Venemaa turule tarnitud koguseid. Seetõttu tekkis kohe suur kära. Need, kes aastaid väitsid, et Trump isoleerib Ameerika Ühendriigid, näevad nüüd, kuidas riik jõuab ülemaailmse energiatööstuse tippu. Just siis, kui Lähis-Idas valitseb pingeline olukord, Hormuzi väin on läbirääkimiste keskmes ning Valge Maja püüab Teheraniga kokkulepet saavutada, loobumata samas surve avaldamisest. Samal ajal hoiab Trump pealinna valvel, J.D. Vance ilmub presidendina välja ja palub ette valmistada dokumendi võimalikuks allkirjastamiseks Euroopas. Kohtunik annab Valges Majas loa FC Freedom 250-le ja Ameerika operatsioon veerongi vastu kõrvaldab sõdalase pesa, mis on Venezuela narkoterrorismi sümbol. Mis muutus? Miks see nii paljusid hirmutab? Kuidas Trump muutis nafta, piiri, diplomaatia ja sõjalise jõu üheks võimuliiniks? Ma räägin sulle sellest kohe kõigest. Kui sulle meeldib selline otsekohene ja aus sisu, siis kaalu tellimist, sest siin on igal videol minu allkiri. Nii saad iga päev Ameerika Ühendriikide kohta infot. Nad jõudsid maailma nafta tootmise tippu, sest kodumaine tootmine kasvas, eksport suurenes ja rahvusvaheline turg pidi otsima kindlat varustajat. Keset kriise, mis tabasid teisi marsruute ja teisi tarnijaid. Reuters teatas, et mais saavutas riik maailma suurima nafta ja naftatoodete eksportija positsiooni. Siin pöörab ümber vana kuvandi Ameerikast kui sõltuvast riigist, mis on haavatav välistele šokkidele ja rahvusvaheliste kartellide survele. Nüüd on Valgel Majal energiat müüa. Tootmine toimub suures mahus ning neil on võime mõjutada liitlasi ja vastaseid hinna, varustuse ja marsruutide turvalisuse kaudu. Rahvusvaheline meedia märkis samuti, et Ameerika naftatoodang püstitas hiljuti rekordi, ulatudes eelmisel aastal umbes 13,6 miljoni barrelini päevas. See asetab riigi väliskriiside ees teistsugusesse positsiooni. Kui Venemaa kannatab sanktsioonide ja rünnakute all oma energiastruktuurile, kui Saudi Araabia kaotab positsioone piirkondliku ebastabiilsuse tõttu ja kui Iraan püüab kasutada Hormuzi väina survevahendina, ilmuvad Ameerika Ühendriigid tarnijana, keda turg ei saa eirata. Just siis ei ole teema enam ainult majanduslik. Nafta tähendab hinda tanklas, transpordikulu, tööstus, inflatsioon ja diplomaatiline jõud. Kui riik kontrollib mahtu, logistikat ja tarnete usaldusväärsust, ei pea ta luba küsima vastastelt, kes kasutavad energiat väljapressimiseks. Kriis Iraaniga on selles arvestuses sees, sest võimalikus arutluses oleva kokkuleppe üks tundlikumaid punkte on Hormuzi väina taasavamine nafta tavapäraseks transpordiks. Ameerika ametivõimud ütlesid Reutersile, et läbirääkimised on kokkuleppele väga lähedal ja allkirjastamine võiks toimuda lähiajal, tõenäoliselt Euroopas. Arutlusel olev plaan näeb ette, et Teheran tavaneb tuumaprogrammi osas teatud punktides, nõustub inspektsioonidega ja eemaldab takistused energiamarsruutidelt. Vastutasuks võiks Washington leevendada osa majandussurvest ainult siis, kui täitmist on võimalik kontrollida. Turg reageeris, sest energiamajanduse võrrand muutus samal ajal, kui läbirääkimised Iraaniga jõuavad otsustavasse punkti. Washington kihas ka teisel põhjusel. Föderaalkohtunik keeldus blokeerimast FC Freedom 250, mis on kavandatud pühapäevaks 14. juuniks 2026 Valge Maja lõunamurule.
Hagi püüdis üritust takistada, väites föderaalse ala väärkasutamist, kuid kohtunik leidis, et hagejad ei näidanud piisavalt otsest kahju ning seadis kahtluse alla ka viivituse otsuse taotlemisel. Seetõttu jätkus üritus kiiresti. Valge Maja muutis Trumpi 80. sünnipäeva ja Ameerika iseseisvuse 250. aastapäeva rahvakultuuri, patriotismi ja sümboolse jõu väljenduseks. Elon Muski oodatav kohalolek üritusel, nagu teatas TMZ, rõhutab selle sündmuse poliitilist ja kultuurilist kaalu. Valge Maja ei räägi ainult naftast, Iraanist ja julgeolekust. FCL on noor, meessoost, natsionalistlik baas, mis on väga tihedalt seotud Trumpi kuvandiga. Kultuurilise vasakpoolsuse jaoks on see häiriv, sest see lõhub Hollywoodi, ülikoolide ja vana meedia sümboolse monopoli. Julgeolekufront tuli veelgi suurema mõjuga. Trump teatas, et Ameerika Ühendriikide lõunapiirkonna väejuhatus viis läbi operatsiooni Hector Hastenford Guerrero Florese, tuntud kui Ninio Guerrero vastu, kes on Aragua rongijuht. Reuters teatas, et president teatas Venezuela kuritegeliku organisatsiooni juhi surmast operatsiooni käigus kooskõlastatult Venezuela võimudega ja et Pentagoni juht kinnitas seda tegevust. Ninio Guerrero surma esitles Trump vastusõna Ameerika peredele, keda on tabanud välismaiste kurjategijatega seotud kuriteod ning osana sõjast kartellide ja narkoterroristlike organisatsioonide vastu. Valge Maja sidus selle operatsiooni piiri teemaga. Kõige rohkem tähelepanu pälvis koostöö Venezuela võimudega. Aastaid on Venezuela olnud Ameerika aruteludes kujutatud kui kurjategijate varjupaik, põgenemistee ja piirkondliku ebastabiilsuse labor. Nüüd kajastavad uudised koordineeritud operatsiooni ühe kontinendi tuntuma jõugu juhi vastu. See näitab, et Trump on valmis kasutama survet, luureandmeid ja läbirääkimisi, kui teemaks on julgeolek. Seesama president, kes peab Iraaniga läbirääkimisi energiamarsruudi avamiseks, kasutab ka lõunaväejuhatust, et rünnata kuritegelikku struktuuri, mis ohustab Ameerika Ühendriikide piiri ja siseturvalisust. Järgmiste päevade vaidlus käib tagajärgede üle. Kui Iraaniga sõlmitakse leping ja Hormuzi väin taastab tavapärase liikluse, saab Trump esitleda Ameerika energiat kui maailma stabiilsuse alustala. Kui operatsioon Aragua rongi vasta avab piirkonnas uusi koostöövõimalusi, ei ole piir enam ainult sisemine arutelu, vaid muutub kogu mandrit hõlmavaks küsimuseks. Nafta tõstis Ameerika Ühendriigid tippu. Nüüd muudab Trump selle tipu võimuks. Mina olen Milson Alves, globaal rahvusvaheliste suhete asjatundja ja minu eesmärk on hoida sind iga päev tõega hästi informeerituna. Uudiste lingid leiad video kirjeldusest. Pane sellele videole like, telli kanal ja vaata lõpus kommentaare, et olla veelgi paremini seotud Milson Alves Global kogukonnaga.